Haleluya. Sibulise kabangcwele tata, omama, bhuti, sisi, Sunday school wonke. Haleluya. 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 Akuvumanga ukuba singabikho noba mnye. Haleluya. Ngeke kuvume. Ungabikho umuntu uzongqina ngalo Yesu. Haleluya. Kuba ke silapha nje nguye. Haleluya. Sitshilo Moses sathi sidibene kuba apha sizokuvuselela. Haleluya. Kwaye sizoqinisa into uThixo ayibekele ezimpilweni zethu. Haleluya. Wavuma kuThixo wathi masilama masikhokhele. Haleluya. Masenze okufunwa nguye apha emhlabeni, wasenyula. Haleluya. Wasenyula futhi wathi funeka izwi lakhe futhi silisasaze, sinikezeke kwindawo zonke. Haleluya. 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 Kuphela uJanuary namhlanje okanye ngomso. Haleluya. Sisayibambile. Haleluya. Haleluya. Kodwa ke ndivukela into ethi hey, isigqibo esesisithathile. Haleluya. Wonke umuntu xa uqala unyaka kwana laa nto kuthiwa yintoni, i-resolution. Ndingathi lapho kodwa lapho ilapho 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 ibingene ngaka ndibize sibingeze si-wrong. Haleluya. Uba nalaa nto uzixelela uba uThixo ndifuna umkhonza njani kulo nyaka. Haleluya. Ndifuna umkhonza njani uThixo kulo nyaka. Uba nesigqibo. Abantu abaninzi amaxesha amaninzi baye bafune, umzekelo nam, ndaye ndandingomnye unyaka ndisithi kulo nyaka make make ndifuna ke ndiyoqala ecaweni, xa ndihlohlula unyaka ndibe secaweni. Haleluya. Bese ecaweni lo nyaka, ndiyazi uba ngala 31st, kuthi 21st bese ecaweni. Haleluya. Abantu abaninzi benza njalo mos amaxesha amaninzi. Haleluya. Kodwa ndiye ndiyifanise nabantu abadecide ukujima, tata, xa udecide ujima. Haleluya. Ndikanjongayo apha apha endleleni, baninzi abantu abajimayo. Ufumanisa uba abantu bayibambile nyhani. Phela uJanuwari ngoku abantu basayibambile, abantu banintsi endleleni. Haleluya. Haleluya. Kodwa uba uyayiqwalasela, uba uyayiqwalasela xa kufika ooJune, July, ubheka phaa, abekho endleleni. Haleluya. Abekho, abekho, abekho. Haleluya. Eyi, ngoluqonde, eyi Nkosi yam, ingase ke le nto ibe into ephela lapha endleleni, ingazizongena endlini yecawa. Haleluya. Esi sigqibo umuntu ebesithathile aphinde asijikele ngokwakhe. Haleluya. Uthi uzixelele wena uba mna kulo nyaka, mna lo nyaka akho nenye into ezandiphazamisa, uThixo yedwa enzamkhonza, akho nto izandiphazamisa. Uzixelele, uzixelele. Kodwa sixa ufika oSeptemba ubona amandla ephela yehla. Ifuna sivuselelane abangcwele kuloo nto leyo kakhulu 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 kakhulu. Ungazixeleli into uba uyayenza ngoku kodwa ungayimeli into othe uyayenza. Haleluya. Ungayimeli into othe uyayenza. Uthatha isigqibo ngoku, lihamba ixesha, lihamba ixesha, lihamba ixesha, uzibone nawe sowutyhafa. Sometimes ndithi abantu bathi nam khe ndiyiqale ijim, kodwa ijim ndizibone sendiyekile, ingaba ndiyekile, ndiyeke nini ujim. Ndithi ke loo nto ngase iphelele phaa ejimini kwaba bantu bajimayo, ingezapha. Haleluya. Ingangeni apha kwisigqibo thina esisithathileyo uba ngoku kuphela uJanuwari ngoku. Uthi xa kuphela uJanuwari uthi thanks God ndiqhubile unyaka wokuqala, isigqibo sam sasimele. Kuze uFebruwari uthi thanks God ndisigqibile, ndiqhubile inyanga yesibini, isigqibo sam ndisasimele, ndingakasijikeli. Haleluya. Haleluya. Kwincwadi kapha kuZenzo chapter 2 ethi bathi nqa. Eyi Nkosi yam, bathi nqa xa bebona abantu besehlelwa nguMoya oyiNgcwele. Ndavukela into ethi abantu indlela esikhonza ngayo basijongile abangcwele. Abantu indlela esithina esijonga esikhonza ngayo thina basijongile. Haleluya. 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 Bayayazi lo nyaka kupheleyo besikhonze sathini na. Lo nyaka kupheleyo sikhonzile, kodwa basibona uba siyabackslide kulo nyaka kupheleyo. Nakulo nyaka basijongile. Kodwa khawukuhambe nezwi lithi mabakhe badane, makhe bathi nqa, baxa bebona kufika uDisemba lo buqale ngayo, afika la Disemba usamile somelele. Haleluya. Afika la Disemba usaqinile. Haleluya. Haleluya. Uthi abathi nqa besawubona abantu bathetha izilwimi, bathini bathini bathini, behlelwe nguMoya oyiNgcwele. Nawe kuzokwenzeka ngolo hlobo. Abantu bothuka uba hayibo, utheni kulo nyaka wahlala kangaka, utheni lo nyaka wakhonza kangaka. Haleluya. uThixo makasincede abangcwele, sihlale kusihlale sihlale zomelele, sizibale izinyanga abangcwele, masizibale. Sithi ngokuJanuwari, ngokuphela uJanuwari uthi ithi viva ngokwalanto yama-comrade. Uthi viva ndiyigqibile. Uthi viva ndiyigqibile kulo nyaka. Qala uqala uFebruary ngecawe, uhambe noFebruary uyothi viva kakuphela uFebruary. Hallelujah. Ujonga uba uDisemba uyawufika unjani na. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Banoyondo abaxolelani. Banoyolo, banoyolo. Banoyondo abaxolelanisi. Banoyolo, banoyolo. Bayobiswa ngonyana bakaThixo. Banoyolo, banoyolo. Bazobiswa ngonyana bakaThixo. Banoyolo, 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 baxolelanisi. Banoyolo, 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 baxolelanisi. Banoyolo, banoyolo, bazobiswa ngonyana bakaThixo. Banoyolo, banoyolo, Hallelujah. Hallelujah. Ayishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. Siyabulela kuba umnuka kakhulu ngobungqina. Bunamandla kangaka. Hallelujah. Bunamandla bazalwane kakhulu. Sicela sifunde nje ivesi sibe mbili sithandazele sigodukeni. Uphelile uJanuary. Nobusathane bethi awuphela uJanuary engazange akhonze kodwa ndikhonzile. Malibonke igama lenkosi. uFebruary ngizamqala naye. Hayi namandla bomnuka. Proverbs chapter 12.